jälle käes on see aeg, kui närvid meil krussis, presidendivalimised, riik jälle on vussis. Kõik parteid nagu kiskjad, kes saaki ihkavad, sõimavad, määrivad ja kõvasti vihkavad. Kord otsime tarku, siis otsime tuntuid, kuid lõpuks on kandidaat kui adraga küntud. Esimene meil pandi, kes ajas oma jonnili lauaga pauku, nautis söögiks konni, see ülbe meri, vist tark, aga karm. Kui vaatasid otsa, lõi värisema arm. Ta teadis küll tõde, kuid krõbe oli stiil, presidendil ossis jahene sõhk ja lauaviin. Siis tuli meil vana, kes rääkis kui paat, rahvamees Rüütel, vaat see oli taat. Taas iseseisvumise isa või midagi taolist. Kui telekas kõneles, siis mõtted tal laukil. Kas jääda meil itta või liikuda läände? Selles küsimust polnud, tegime õige käände. Ja lendaski kohale lipsuga mees, arrogantne Ilves oli pikalt meil sees. Ta säutsus kui lind ja lips oli kiki ja inglise keelt rääkis kui Miki. Meid kutsus ta tiigriks, kui pidas ka lolliks ja muutis me riigi üpris eriliseks kolliks. Siis saabus meil daam, kes ei tundnud vist piire, lapse suuga julaid tegi poliitikas riime. Küll torkas ta kõiki, kes ette jäid teele, kõik mured püüdis panna vaid omasse keelde. Oli hoogne ja vali, kui tuul üle välja, meist ajas vist suurema osa endast välja. Ja nüüd meil on ametis vaikne ja leebe, hambutu karis, ei mingeid suuri keerde. Ta vaikib kui muuseumi tolmune saal, kas on Tamme president või lihtsalt üks maal. Ei hamusta kedagi, ei ärata viha, ta hoiab vist vaos ka omaenese iha. Nii tiksume edasi, tsirkus käib ringi, valime järgmisi, vahetame sokke ja kingi. See presidendi amet on au sees ja popp ei palagan lõpe, olgu see kuid tahes ropp. Ei vahet sel pole, kes troonile saab, eestlane ikka hanguga jagab metsi ja maad.